A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh ndongc haaix jaaix. Aav dangh mbuo gorngv taux mv deix jauv, mv baac ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh waac caux Janx-Kaeqv waac mbuo beiv mangc gaax. Mbuo gorngv njaaux, njaaux sou, njaaux nzaangc, njaaux congx, fai mbuo njaaux haaix nyungc yaac duqv nyei, mbuo gorngv njaaux. Janx-Kaeqv gorngv jauv, jauv se benx njaaux wuov joux waac wuov orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Ziouv, meih nduqc dauh meih za'gengh hnamv yie haic, hnamv haic zanc-zanc hnamv yie. Ziouv gauh orn nyei hnyouv nitv fatv jienv yiem yie nyei maengc, weic korv-lienh yie aengx nzauh baac taux nyei maengc. Koi wuom jangx gouv ndongc haaix yaac beiv maaih duqv meih nyei hnyouv hnamv bun yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei naaiv hnoi mingh haih sou wuonh yiem Ziouv meih nyei nza'hmien. Laengz zingh meih joux-joux waac njaaux fiev yiem wuov Ging-Sou, daaih weic meih nyei laengz a'hneiv. Ziouv, meih nduqc dauh hnangv jiem nyaanh sin jiex nzengc, nzueic haic Ziouv jauv yie mingh. Weic ndongc haaix laih hlopv, Ziouv aac, meih haih tengx saax cing, aengx jiez sin daaih maiv qaqv haih lamh jienv mingh. Koi wuom jangx gouv ndongc haaix yaac beiv maaih duqv meih nyei hnyouv hnamv bun yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei naaiv hnoi mingh haih sou wuonh, kaux wuonv yiem meih nza'hmien. Laengz zingh meih joux-joux waac njaaux fiev yiem wuov Ging-Sou, daaih weic meih nyei laengz a'hneiv. muoz-doic aac, mbuo mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se jaaix nyei fai mbuo ganh maaih jaax-zinh longx nyei oc. Mbuo mienh se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh jaaix, mbuo ziouc haih mangc zaanc mbuo ganh. Se gorngv mangc zaanc mbuo ganh nyei mienh, nyungc mienh yaac mangc zaanc ga'hlen nyei mienh. Mbuo mienh nyei laangz naaic maaih mienh maaih mengh dauh longx, maaih jaa-dingh jaa-ndiev longx, maaih cong-mengh longx, maaih fu'jueiv longx, fai maaih domh mienh longx. Mv deix yietc zungv naaiv se benx haaix jangx mbuo gorngv, maaih ziangh hoc mbuo haiz haaix jangx ganh mv maaih haaix nyungc, mbuo daaih daaih beiv, mbuo haih beiv mienh. Liuz mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc dongh mv ndongc mbuo nyei mienh nor, mbuo yaac hec duqv mangc piex ninh mbuo. Mbuo yaac haih zoux maux nyei bun dongh waac gauh jomc mbuo, gauh ga'naanh mbuo, gauh mv ndongc mbuo kuh yiem wuov deix mienh. Dongh nyungc mienh se mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv buangh zuqc mienh gauh longx, gauh butv zoih, gauh yaauc, gauh guai nor, ninh mbuo ziouc gamh nziex, wuov nyungc mienh ninh mbuo ziouc taaih aqv. Mv baac se gorngv aav dangh buangh zuqc mienh mv ndongc mbuo, mv haih hnangv mbuo nor, liuz nor mbuo ziouc haih zoux maux aqv. Weic zuqc ninh nyei hnyouv se mv maaih dongh zien-zien nyei horpc zuqc maaih wuov nyungc hnyouv aqv. Mbuo mienh aac, maaih wuov nyungc hnyouv nyei. Zingc nzengc camv mbuo mienh zoux maux nyei mienh se ganh ganh haiz mbuo ganh mv ndongc mienh, mbuo se daaih haih mangc piex ganh dauh. Fai maaih deix haiz mbuo ganh mv ndongc mienh guai, mv ndongc mienh longx, mv ndongc mienh haih, mv ndongc mienh maaih, yietc zungv mbuo haiz beiv duqv yietc dangh mienh, mbuo ziouc longc nzengc qaqv zoux gong weic bun mienh buatc gorngv mbuo se longx nyei, mangc buatc mbuo se haaix jangx benx yietc dauh longc duqv nyei, buatc mbuo benx yietc dauh longc duqv haic nyei mienh wuov nyungc wuov. Mangc buatc mienh faix, mangc mienh mv faaux mueic, mangc mienh mv jiex nyei mienh se dongh waac mbuo nyei hnyouv mv maaih wuonv nyei dorngx jangx jienv oc. Se gorngv mbuo oix maaih wuonv nyei hnyouv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Ziex nzunc mbuo ganh mv baac maaih ziangh hoc maaih longx maaih mv longx nyei dorngx camv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo haih zatv mienh, naaiv se dongh nyungc mienh. Mbuo ganh oix maaih mengh, mbuo ganh oix maaih mengh hoc longx nyei, mv baac mbuo mv maaih. Mbuo oix maaih zinh nyaanh mbuo yaac mv maaih. Se gorngv mbuo yietc nyungc yaac mv maaih, fai maaih yaac mv ndongc mienh camv nor, mbuo ziang wuov hanc mienh, korv-fiqv mienh. Mbuo mv gorngv cuotv lorqc, mv baac mbuo nyei hnyouv hnangv nor. Lingh wuonh wuov bung ndau mbuo haiz se maaih nzoih nyei fai mv nzoih? Naaiv se lingh wuonh mbuo haiz mbuo mv maaih liuz nor, mbuo nyei sin zaangc mv bung mbuo yaac ziang wuov haiz nqaai mi'aqv. Ging-Sou se daaih gorngv, se gorngv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc lingh wuonh, hiuv duqv ngorc taux Tin-Hungh nyei jauv wuov deix mienh maaih njien-youh. Ih zanc mbuo maaih kuonx naanh nyei mienh, dingc hnoi mbuo maaih njien-youh. Naaiv se gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh haiz mbuo caa zuqc mv maaih nyei dorngx. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo mv maaih nor, mv nyungc se maaih njien-youh aqv. Mv baac se maaih deix mienh aeqv, zungv mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh caa zuqc haaix nyungc wuov. Mv nyungc naaiv gauh kouv weic zuqc mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor tengx ninh zorc. Naaiv se dongh naaiv. Mienh muoz-doic, mbuo mienh nyei hnyouv wuonv nyei dorngx se yiem gorngv maaih mienh a'hneiv mbuo, maaih mienh hnamv mbuo, mbuo se daaih haiz hnyouv wuonv nyei, mv zuqc mbungh mbienv, mv zuqc gamh nziex yaac mv zuqc nyeiv. Maaih deix mienh nyeiv jiex ndaangc, maaih deix mienh gamh nziex jiex ndaangc naaiv weic zuqc mbuo nyei hnyouv mbuo mv gaengh hiuv duqv mbuo ganh maaih haaix nyungc mbuo se dongh haaix dauh. Liuz maaih deix mienh gaav laaic zoux gorngv oix hnangv nor nor mbuo ganh oix zuqc nyungc-nyungc mbuo ganh lorz, mbuo ganh nanv, mbuo ganh maaih se daaih funx. Mv baac gengh zien se mv zeiz oc. Yiem Ging-Sou gorngv taux maaih ziex nyungc mienh dongh waac qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei maengc. Yesu gorngv, Yie daaih se mv zeiz daaih lorz kuv mienh, mv zeiz daaih lorz maaih nyanc maaih hopv nyei mienh. Yie daaih lorz ndo waac hiuv duqv ganh se butv baengc nyei mienh, hiuv duqv ganh se qiemx zuqc Ziouv nyei mienh. Yie daaih lorz dongh nyungc mienh. Maaih ziex nzunc mbuo ganh haiz jangx mbuo nyei mengh dauh waaic. Maaih deix mbuo zoux houh saeng nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei sic zoux nyei jauv, ih zanc mbuo gox daaih mbuo ganh hnamv zinh ndaangc mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Mbuo haiz norm dorngx gox jienv mbuo. Maaih deix zoux sieqv nyei mienh lunx nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei sic mbuo ganh yaac ih zanc mbuo hnamv nzuonx zinh ndaangc mbuo mv dungx hnangv nor zoux nzengc. Deix mengh maaih siou mv nzuonx. Meih zoux liuz m'deix jauv meih mv haih zorqv mv nzuonx daaih, mv benx siou aqv. Liuz zoux bun mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc zanc maaih norm naanx, zanc-zanc mun, zanc-zanc gox jienv mbuo. Mienh muoz-doic, weic naaiv Yesu se daaih zuqc njiec taux naaiv baamh gen, liuz daaih tengx mbuo zorc, dongh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic mv benx mbuo nyei mengh waaic nyei, mbuo maaih dorngx dongh zoux daaih maiv horpc nyei. Mbuo oix bun mienh zorc. Se gorngv meih hiuv duqv norm dorngx, Yesu oix tengx meih zoux norm dorngx. Liuz, mbuo oix zuqc hiuv duqv yietc nyungc se mv gunv mbuo ziangh daaih benx haaix nyungc mienh, maaih fai mv maaih, haih nyei fai mv haih, longx ciouv hnangv haaix yaac baac, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Yesu daaih weic bungx nqoi mbuo. Yesu daaih se weic tengx meih caux yie. Hnangv naaic, Ging-Sou se daaih gorngv mbuo se jaaix haic nyei mienh. Zoux haaix nyungc ga'naaiv jaaix? Ging-Sou gorngv mbuo se jaaix nyei weic zuqc Yesu daaih maaiz mbuo mi'aqv. Ging-Sou gorngv, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh maaiz mbuo daaih jaaix haic, ndongc haaix jaaix? Dorh ninh ganh nyei maengc daaih tiuv ni, bun ninh ganh nyei nziaamv liouc cuotv, bun ninh ganh nyei orv zuqc mienh betv huv nzengc, mborqv fitv daaih butv mbiuz nzengc, ndopv nqong nzengc. Dongh naaiv jaaix haic nyei, maaih haaix dauh laengz hnangv nor zoux? Mbuo mienh aah, ndongc haaix hnamv doic. Mv gunv meih kuv jaang jiez gorn gorngv waac, kuv jaang lorz buatc doic daaih gorngv waac jiu tong, mv baac mv maaih haaix dauh laengz bun mienh mborqv mbuo. Mv maaih haaix dauh laengz bun mienh hnangv naaic zoux bun mbuo baaic hmien. Mv maaih haaix dauh laengz gorngv, yie laengz div ninh diev mv kang nyei nor, mbuo zoux mv duqv lorqc. Mienh gorngv joux waac bun mbuo mun nyei, mv taaih mbuo, mv mangc aqc mbuo hmien baeqc, mbuo zungv mbuoqc mv duqv ndongc naaiv nyei lauh. Zungv yietc liuz yietc seix hietv jienv hnyouv, saauv jienv nietv jienv. Mv baac Yesu daaih se maaiz meih, maaiz yie, maaiz ninh, benx jaaix haic nyei jaax-zinh. Dongh nyungc jaax-zinh mbuo mv haih funx benx zinh benx nyaanh. Mbuo gorngv mienh maengc sic naaiv jaaix haic aqv, mv baac mbuo baamh mienh corc funx nyei. Funx duqv cuotv gorngv oix zuqc jaauv, oix zuqc bui ninh mbuo mbu'ziex gouv, mbu'ziex waanc, mbu'ziex ziepc waanc, baeqv waanc fai cin waanc, mbuo funx duqv cuotv daaih. Mv baac Yesu dorh ninh nyei maengc daaih zuoqc meih naaic, meih funx mv cuotv aqv. Mv benx funx, mv zuqc funx aqv, funx mv cing. Saauv yaac saauv mv hingh. Weic zuqc ninh dorh ninh ganh nyei maengc, ninh diev nyei yietc zungv naaic mbuo diev diqv dien mbuo zungv diev mv duqv. Dongh deix yietc zungv nyei siouc kouv, ninh maaiz meih nzuonx, maaiz yie nzuonx, yaac maaiz wuov dauh nzuonx. Mbuo yietc zungv zungv hiuv duqv gorngv mbuo ndongc naaiv nyei jaaix. Laaix mbuo ganh hnangv nor zoux liuz, ninh oix zuqc daaih taux baamh gen daaih zuoqc mbuo, daaih zorqv mbuo yiem hmuangx wuov bung bieqc taux njang, zorqv mbuo yiem wuov hmuangx nyei kuotv bieqc taux njang nyei dorngx, zorqv mbuo yiem oix zuqc daic aqv wuov norm dorngx cuotv daaih maaih maengc ziangh jienv. Naaiv se hiuv duqv gorngv jaaix se dongh naaiv. Mbuo jaaix se mv zeiz laaix mbuo longc qaqv nyei zoux gong se daaih jaaix. Mbuo jaaix mv zeiz gorngv mbuo longc nzengc qaqv doqc sou hlang nyei doqc taux dorng se daaih jaaix. Mbuo jaaix mv zeiz gorngv mbuo koi jienv yietc norm domh cie nzueic nyei siang nyei jaaix nyei dongh naaic jaaix mv zeiz. Mbuo jaaix yaac mv zeiz gorngv laaix mbuo ziangh duqv nzueic haic se daaih jaaix. Laaix mbuo benx zuqc ndo waac laangh ziouv nyei fu'jueiv mbuo se daaih jaaix. Laaix mbuo benx zuqc domh sai mienh nyei fu'jueiv mbuo se daaih jaaix, se mv zeiz jaaix norm dorngx. Jaaix se dongh wuov mbuo nyei lingh wuonh jaaix liuz, Ziouv Yesu yiem lungh zungv laengz siev jienv njiec daaih taux baamh gen daaih maaiz meih, maaiz yietc zungv lungh ndiev maanc mienh. Dongh haaix dauh laengz zipv buoz ninh wuov dauh ziouc duqv norm jaax daaih. Mbuo mouz laanh mienh zungv jaaix nyei. Liuz Ging-Sou gorngv, Yie hnamv meih se yietc liuz hnamv. Weic naaiv yie zanc-zanc ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Yie zanc-zanc ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Naaiv se Ziouv ganh gorngv nyei waac. Ninh zanc-zanc hnamv mbuo. Zanc-zanc se dongh haaix norm ziangh hoc? Dongh wuov mbuo butv baengc nyei ziangh hoc, dongh wuov mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc, dongh wuov mbuo zungv maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, dongh wuov mbuo nyiemv nyei ziangh hoc, dongh mbuo nzorng ninh nyei ziangh hoc, dongh mbuo haiz youx haic ninh nyei ziangh hoc, dongh mbuo maiv oix muangx ninh yaac maiv oix mangc ninh, dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc aqv. Dongh norm ziangh hoc ninh zuoqc meih weic zuqc ninh hnamv meih. Mv dauh Ziouv ninh hnamv haic. Beiv mbuo domh mienh caux fu'jueiv yaac beiv mv duqv, weic zuqc domh mienh caux fu'jueiv caux se haih gorngv pitv dangx nyei waac nyei. Mv baac domh mienh caux fu'jueiv nyei hnamv mbuo zungv haiz hnamv gormx fiungc aqv. Tin-Hungh nyei hnamv beiv mbuo mienh nyei nor gengh mv haih beiv aqv, beiv mv duqv weic zuqc gengh camv jiex ndaangc. Nor gorngv ndo jiex, se gorngv beiv Ziouv nyei hnamv se hnangv jangx koiv nyei wuom ndo jiex taux ndoqv mingh ndongc naaic. Aengx gauh camv naaic, jangv yaac ndongc mbuo nyei lungh ndiev naaiv jangv. Hlang yaac yiem ga'ndiev koiv-ndoqv mingh taux gu'nguaaic lungh. Ndongc naaiv nyei ndo, hnangv nor nor mbuo mv maaih haaix norm dorngx haih beiv duqv orqc. Mienh muoz-doic aac, meih se benx yietc dauh dongh Ziouv buatc meih jaaix haic nyei, meih maaih jaax-zinh nyei, meih mv zuqc longc qaqv mingh lorz. meih ganh nyei maengc se jaaix haic nyei oc. Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc siec dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc siec dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux meih se ziangh duqv jaaix nyei mbuo mienh. Mv zeiz yiem mbuo zoux nyei sic, mv baac se laaix mbuo benx zuqc Ziouv zeix daaih nyei mienh, benx Ziouv nyei buoz-dauh. Mbuo mouz laanh mienh zungv maaih ninh nyei fangx zeiv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zungv daaih hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc, haaix nyungc mv horpc, haaix nyungc yaauc mv yaauc, mbuo hiuv nyei. Mv baac yiem mbuo ganh ginv zoux, gorngv yie zoux fai mv zoux hnangv nor hnangv. Yiem Ging-Sou ninh gorngv, Weic zuqc ziux yie nyei m'zing mangc meih se jaaix haic. Yie taaih meih yaac hnamv meih. Yie ziouc zorqv mienh longc tiuv meih, yaac zorqv ziex fingx mienh yienc meih nyei maengc. Maiv dungx gamh nziex weic zuqc yie caux meih yiem. Mv dungx gamh nziex weic zuqc Ziouv caux meih yiem. Ziouv gorngv ziux ninh nyei m'zing mangc meih se jaaix haic, liuz ninh yaac taaih meih. Mangc gaax mv dauh Tin-Hungh zoux ndongc haaix hlo nyei Tin-Hungh mv baac ninh taaih meih. Mbuo ganh baamh mienh maaih ziangh hoc mbuo laanh mv oix taaih laanh, mv baac Ziouv gorngv ninh taaih meih. Ninh zorqv mienh tiuv meih nyei maengc. Gorngv taux naaiv mbuo mv hiuv gorngv haaix daaih nor tiuv nor. Mbuo jangx gaax ziex nzunc mbuo zoux saeng-eix nyei mienh. Jiez gorn mbuo zoux saeng-eix wangc nyei, zoux haaix nyungc yaac zornc duqv daaih nyei, mv baac yiem yiem zoux zoux mbuo ndortv buonv fai, mbuo nyei a'nziaauc doic zoux mv ziepc zuoqv nyei fai, fai laaix haaix norm dorngx yaac baac, norm dorngx zoux bun meih piatv mingh liuz meih liemh zeih ziouc oix zuqc lorz Tin-Hungh. Maaih ziex dauh domh la'benv, ziex dauh zoux domh saeng-eix nyei mienh. Laaix ninh mbuo zoux nyei saeng-eix zoux mingh gau zinh naaic buangh zuqc sic. Mv haih maaih dorngx cuotv aqv. Ziex dauh mienh zungv oix mingh zoux doqc ganh, mv baac laaix ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo lorz Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc buangh Tin-Hungh daaih. Naaiv se zorqv mienh nyei maengc, zorqv zinh nyaanh tiuv meih daaih, meih laengz ndortv deix mv baac meih duqv ziangh maengc daaih. meih hiuv duqv ninh naaiv se benx tiuv nzuonx daaih nyei. Maaih deix mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei a'nziaauc doic, caux ninh mbuo bun nqoi doic, bun nqoi gong, bun nqoi jauv, weic zuqc Ziouv hnamv meih se daaih zorqv meih nzuonx daaih. Maaih deix laaix mbuo saeng-eix nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, laaix mbuo hmuangv doic nyei jauv, fai laaix haaix nyungc yaac zeiz dongh waac zoux bun meih mv haih daaux nqaang lorz ninh nor, ninh zorqv m'deix jauv caeqv daaih, liuz bungx wuov deix mingh liuz njoux meih nyei maengc cuotv daaih. Se gorngv mbuo hiuv duqv ndo waac, Yiutai Mienh zinh ndaangc biaux cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo biaux cuotv daaih taux koiv ga'hlen, ninh mbuo mv haih jiex. Mv baac Ziouv tengx ninh mbuo koi jauv, bun ninh mbuo yangh wuom-nqaai yiem wuov koiv mbu'ndongx yangh jienv jauv-nqaai jiex naaiv norm ziangh hoc, ninh mbuo jiex muotv hnangv. Dongh wuov I^yipv Deic-Bung hungh paaiv daaih nyei yietc zungv maaz-cie, mborqv jaax cie, henv jiex nyei baeng, deix yietc zungv ga'naaiv cie naaic, gan jienv njiec taux ndoqv ga'ndiev mingh. Yiutai Mienh yietv faaux jomc mbienx hnangv. Tin-Hungh liemh zeih aengx bun wuom njiec daaih yiemx nzengc deix yietc zungv nyei mienh. Naaiv Ziouv njoux ninh nyei mienh se dongh naaiv, dorh mv deix mienh nyei maengc daaih tiuv Yiutai Mienh nyei maengc cuotv daaih. Ziouv ninh haih njoux dongh waac lorz ninh gan ninh nyei jauv nyei mienh wuov deix. Ziouv oix hnangv naaic zoux. Hnangv naaic Ziouv se daaih gorngv ninh buatc mbuo se jaaix haic. Liuz ninh yaac taaih mbuo, ninh yaac zorqv ziex nyungc nyei daaih tiuv. Laaix oix hiuv duqv Tin-Hungh maaih ziex nyungc mbuo se waac oix zuqc guangc. Guangc liuz mv baac za'gengh huaax duqv zuqc haic weic zuqc mbuo lorz duqv buatc ziangh maengc gorn wuov dauh. Mienh muoz-doic, mbuo nyei jaax se mv zeiz yiem mbuo haih zoux banh zeic se daaih maaih jaax-zinh. Yaac mv zeiz gorngv laaix mbuo lungh ndorm jiez sin nziouv nyei se daaih maaih jaax-zinh. Yaac mv zeiz gorngv oix zuqc maaih mienh zanc-zanc ceng jienv mbuo, mbuo se daaih jaaix. Yaac mv zeiz gorngv laaix mbuo zoux haaix nyungc gauh camv mienh, mbuo cingx daaih gauh longx. Yaac mv zeiz gorngv laaix mbuo doqc sou gauh hlang mienh, mbuo cingx daaih jaaix. Ei Tin-Hungh nyei m'zing mangc, mouz laanh mienh zungv jaaix haic. Liuz dongh wuov mbuo aengx maaih hnyouv oix nzuonx daaih lorz ninh wuov deix, ninh funx gorngv deix za'gengh zien-zien nyei dongh waac ninh haih njoux duqv cuotv wuov deix mienh za'gengh jaaix haic. Ziex dauh mienh haiz mbuo ganh mv jaaix, haiz mbuo ganh haaix jangx mv maaih dorngx wuonv daaih, buatc mienh maaih nyei, zoux bun mbuo hnyouv mv baengh orn nor, mbuo ziouc zuqc dorh mienh daaih gorngv, dorh mienh daaih daanh, nzaaux mv dauh daaih gorngv, nzaaux wuov dauh daaih gorngv, weic zuqc mbuo ganh haiz mbuo ganh mv jaaix liuz nor, buatc mienh jaaix nyei nor, mbuo ziouc zuqc zorqv mienh nyei jaax-zinh patv njiec daaih, zatv njiec daaih. Weic zuqc mbuo mv maaih, mbuo haiz mbuo ganh mv maaih, mbuo ziouc aengx zorqv mienh nyei cuotv daaih, aengx zorqv mienh zoux daaih caux mbuo fih hnangv nyei zanc, fai aengx gorngv aengx zoux daaih bun ninh aengx gauh zanc deix. Yesu daaih naaiv lungh ndiev se daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv? Yesu daaih se weic lorz mbuo baamh mienh. Mv zeiz daaih nziaauc, mv zeiz la'guaih saau jienv mingh. Ninh daaih se ninh maaih ninh mouz deic, ninh daaih se maaih ninh nyei jauv dongh ninh hnamv ziangx ndaangc, funx ziangx ndaangc gorngv ninh daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv. Mv zeiz gorngv la'guaih daaih. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh Ziouv ninh daaih se weic lorz dongh mv deix mienh, dongh nzunc baav mbuo ganh haiz jangx mbuo naaic mv maaih haaix nyungc, dongh nzunc baav mbuo ganh haiz jangx mbuo ganh naaic zanc gormx fiungc aqv. Nzunc baav mbuo zoux nyei sic mienh mv hiuv, mv baac mbuo ganh hiuv nyei. Mv baac mbuo zanc fai jaaix mv zeiz yiem mbuo zoux nyei sic. Mbuo mienh naaiv zorqv mienh zoux nyei sic daaih nziang, dorh norm dorngx daaih gorngv. Mv baac Tin-Hungh ninh mv zeiz dorh norm dorngx daaih gorngv. Ninh zorqv mbuo mangc benx mienh jaaix mienh weic zuqc ninh zorqv lingh wuonh an jienv mbuo mienh nyei maengc. Hnangv naaic mbuo mienh se jaaix naaiv. Yie zanc-zanc gorngv oc, naaiv se gorngv maac nyei mv joux waac weic bun mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih haaix dauh gauh zanc, haaix dauh gauh jaaix. Weic zuqc Ziouv hnamv meih, hnamv ninh, hnamv yie, caux hnamv wuov laanh mienh fih hnangv nyei. Nzunc baav mbuo buatc wuov dauh mienh zoux sic daaih mv puix duqv Ziouv njoux ninh. Mv baac mbuo mienh naaic jaa zoux mv horpc wuov dauh mienh, jaa qiemx zuqc Ziouv nyei en. Yiem zuqc siang-ngaengc waac dongh Yesu gorngv waac-beiv wuov gorngv, se gorngv mienh qiemx luoqc-benv nyei zaeqv, i dauh mienh zungv qiemx, maaih dauh qiemx camv, maaih dauh qiemx zoqc. I dauh zungv maiv banh zeic haih jaauv duqv sung ninh mbuo nyei zaeqv. Liuz nqa'haav laai wuov dauh luoqc-benv zuov baeqc baeqc guangc deix zaeqv bun ninh mbuo mi'aqv, mv longc aqv, mv lorz nzuonx aqv. Meih hnamv daaih zaeqv camv caux zaeqv zoqc wuov dauh, mv deix i dauh mienh haaix dauh gauh hnamv dauh zaeqv ziouv gauh camv? Haaix dauh haih hnamv yaac hiuv duqv gorngv se ninh nyei biauv-ziouv, ninh nyei luoqc-benv se benx wuov maaih en-zingh haic nyei mienh, dongh haaix dauh? Mbuo ganh hiuv nyei. Zeiz nyei, dongh wuov qiemx zaeqv camv wuov dauh. Weic zuqc jaa qiemx camv, jaa qiemx dongh wuov mbuo zungv jaauv mv sung nyei wuov nyungc wuov. Dongh naaiv nor Ziouv funx gorngv ninh bun se ninh fih hnangv nzengc bun, mv baac mbuo mienh ziouc hiuv duqv gorngv Se gorngv yie dorngc gauh ndo, mienh baeqc baeqc guangc bun yie nor, yie haiz yie gauh fatv qiemx ninh nyei zaeqv aengx gauh camv aqv. Qiemx waac njoux en nyei zaeqv, qiemx zuqc en-zingh nyei zaeqv. Dongh naaiv, mienh muoz-doic, jangx jienv oc. Ei Ziouv mangc meih se jaaix haic. Ndin ninh yaac taaih meih. Mv dungx gamh nziex weic zuqc Ziouv caux meih yiem. Mv gunv meih mingh haaix, meih yiem jienv cie, meih yiem jienv cie-ndaix, meih yiem jienv biauv, fai meih yiem jienv ga'nyiec, meih yiem jienv gamh nziex haic nyei dorngx, dongh meih hnamv mv cuotv, mv hiuv duqv oix lorz haaix dauh, mv dungx la'kuqv heuc wuov dauh Ziouv, weic zuqc wuov dauh Ziouv zanc-zanc caux meih yiem. Ninh zanc-zanc baeng norm muangx jienv, zanc-zanc bungx m'zing mangc jienv meih. Ninh oix bun meih lorz ninh, oix bun meih heuc ninh, oix bun meih jouh ninh. Ninh yaac zanc-zanc mbenc jienv daaih tengx meih, mbenc jienv daaih muangx meih nyei waac. Meih ganh mv dungx la'kuqv oc. Weic zuqc wuov dauh Ziouv za'gengh hnamv haic, ninh buatc meih se benx jaaix haic, maaih jaax-zinh haic nyei, zih zinh haic, dongh ninh njiec daaih taux baamh gen daaih siev ninh ganh nyei maengc zuoqc meih nzuonx daaih wuov dauh wuov. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Liuz dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.